Ahí le largamos la primera a Chapicú y al Trueno. Y ahí va la cachorrita. Chapicú. Y el Trueno del Peque. Mamá. Están pesados los locos eso. Chapicú. Chapicú desgraciado. Nada, el Trueno ese. Mira la cachorrita, prendida ahí, hermano. Un regalo que le hizo el amigo Mati al Muli. Una hija del Chapi por la Tiziana. La cachorrita. Mirá, ahí en toda la gameta ya está. El Trueno, mate, Trueno viejo nomás. Perrito al Peque. Lo del Trueno. Acá está el Trueno. Chapicú. Cachorrita. Chingui flaco.